Satu, dua, tiga. Tonna tuopa, inde te lu tonna tuo do, batu kuru dulu na rampo ko diambil sekitar 100 meter kah? Sampai 300 meter. Sampai 300 meter tu elo'na kami male. Kikatudui. Oh, iya. Nah, menurut cerita kumua, iamo kalandona inde Toraya. Iya, kalandona, iatu kalandona diperkirakan 5 meter. Iya, iya. Disanga Ne' Lendong. Iya, iya, oke.